Good morning. Teiso vi we. Teiso vikecüko pete zi ha sü teke. Teiso vikecüko. Kepenuopfü pezie. Kepenuopfü teiso kezivi pie uko tsüshü, uko bu keze di tsiedo rei Niepuu mhodzü nu vorliekevi, Niepuu rüsuoliekevi, puotei kevi pie uko ketsü la Kepenuopfü pezie we. Jisu Khrista u pete rha mu kelakelieu za nunu kenei se di, tsiedo Niepuu rüsuotuo di, kehouki nu, kerüsuoki nu ler bakelie pete, kitieki nunu u dozü pfü di, kerüsuo nu, Niepuu rüsuotuo di u dozü pfü di pfhe keba pete, sazho nu u hotel room nu lievi, kekreira lievi, thechü kehoura puorei, uko ze di Niepuu rüsuotuo di u dozü pfü keba pete ze pie kerüsuo nu chülieya we. Kepenuopfü kidipuorei uko geivi, kidipuorei uko khrie shi. Kepenuopfü za bu zapuzayie thetse therhu pfükelieu shüliecie. Uko Kepenuopfü themia shü, Kepenuopfü u kekhrie pu huliekelho, uko gei ba di, uko kiüdi Kepenuopfü tshe molieta, kiüdi Kepenuopfü thezie molieta, kiüdi Kepenuopfü rüsuo molieta. Uko tsiedo keze di Kepenuopfü rüsuo khe. Kekhriemiako, kepelemiako, uko vorlie khe keze di Niepuu rüsuotuo we. Uko tsiedo keze di tsali kenie kelipie Niepuu rüsuonyü ba. Mu tsali hanie kelikecü nu uko puotei pete nu chü meya mo, derei uko tsiedo kerüsuoki nu ler bakelieko tsali kenie zokecü la therie nu sie thalie di, uko pete keze di tsali hanie kelituo mu uko keze di Niepuu rüsuotuo we. Tsali khu 297, khu 297 tsali kerieu, Kalvari gei ikecü tsaliu ngulie ro pete keze di sie tha di kelituo me. Kemetso nu teicieko pevo, Niepuu kekuo kenu cha mo, a la Kalvari gei siekeshü, a situo mo. U kemezhie geinu a khrie shi, a kejo pete va a tsüshü, a ruopfü shükra tsüshü a tsü Kalvari gei. O di nu a bu puo dze silie, va ro thuo keta la michielie, süsie a nu kemezhie di Kalvari gei vo. U kemezhie geinu a khrie shi, a kejo pete va a tsüshü, a ruopfü shükra tsüshü a tsü Kalvari gei. Tsie a pete Jisu tsüwate, a tsie puo bu a kediu chüte, tsie a ruopfü Kalvari dze keli sitatuo. U kemezhie geinu a khrie shi, a kejo pete va a tsüshü, a ruopfü shükra tsüshü a tsü Kalvari gei. Tsali khu 809, sorry. Tsali khu 809, a bu n penuolie, a bu n penuolie kecü tsali hau keli di uko tsiedo phicha puo, Niepuu penuoko vor di, thiedzü ki rei Niepuu penuoko di uko tsiedo u khapie Niepuu tsü di, keze di tsali hau keli mu Niepuu rüsuotuo khe, a bu n penuolie. Kekhrietho kemesa Niepuu n pezie we. No teisozha kesa, thekhrü kesa hau rei khapie uko tsü di, hieko bu la vor di nu keze, n rüsuo mu n za tshe, n thezieliekevi, a Niepuu hieko tsiedo n za pie sie shüya we. A Niepuu, no hieko Niepuu ze balie. Hieko bu nu Niepuu n penuoliecie. A Niepuu hieko voketa teiko nu keduo mhie di lhou vor shi, noe si, hieko n ze kepecie tuote me. A Niepuu no hie tsiedo hieko nu pu lashü, hieko rüchü lashü di, hieko bu hieko chü kerünuo pie n tsü mu n phi ki la vorkelie chüliecie. Hieko tsiedo Niepuu vor kehouki nunu shierei, siro Niepuu hie kitiekinu hie chü hie ba nu shierei, a Niepuu n rüsuozhie. A Niepuu hieko tsiedo hieko rüsuoko pie n tsüya we. No n thuo ler hieko nu baliecie, di hieko nu chüshü di hieko bu hieko nu ketho khapie se Ruopfü nunu n rüsuocie, di tsiedo n zayie chücie. Tsiedo puorhi kekreikecü nunu n zhapu chüshütuo di nu u dodzü pfü ketha peteko rei khapie n peleya. Ketshe tsali nu shierei, n die kephrü nu shierei, o Niepuu n die se kezashüketuo nu shierei, o Niepuu siro puorhi kekreikecü nunu n zhapu mhathoko chüshü we. A Niepuu mhodzü liele keshü chülieketuo la no japie Niepuu peteko rei tsücie. A Niepuu, hieko thie, hieko pie hieko mezhie kekreikecü rei thupfü di n phi ki vorya. A Niepuu no n thuo hieko nu kesecie. Hieko pie hieko mezhie süko nu no n thuo hieko va phishü. A Niepuu hieko chükeshürholie morokesuo ba me, no n thuo hieko chükeshürhoshücie. A Niepuu hieko kenei thupfü di n phi ki vor ba me, hieko kenei, a Niepuu thetse süko sü pieliecie di n zayie chüliecie. Hieko tsiedo Niepuu, hieko rüsuo mhatho peteko khapie n pele di, Jisu Khrista hieko kelakelie za nu chashüya we. Amen. Tsiedo, uko keze, Iran nu Persiamiako la keze chalie nyü. Persiamiako liro u die mu u keba chü keza kekreituokecü themia, puo kro kreituokecü kro puo. Jisu kevor mhodzü teicie 1000 mese teiki Persiamia hakoe tsiedo Iran thechü hau nu vor lhoutuote. Teicie 1200 ki puo Persiamiako uthuo u tsa zho medzi mu mha kekra chü vor di, teicie 1979 cie Islamic Revolution teiu nu Iranmia zomonyü Persiamiako la rei mha rüdi sekecü ze kese. Persiamiako liro Zoroastrianism nanyü hauha medziya. Nanyü haue kechachie kevi mu kesuo u kegei si tuoya, kezha süsü pethaya. Teicie 116 teiki Shiite Islam liro Islammia seyie nanyü chüta isi. Islamic kijü nu dieliekevi se voketuo chü re thor kecü süsü ngulie. Kethou chakha chükeba bie pejülieketuo la kecha se morosuo se ba. Tsiedo uko keze di Iran nu Persiamiako la chakecü nu kecha ca die süsü se di chalietuo. Ca puo liro Persiamiako donu zhapu mhatho hauha bu parlieketuo la. Kenieu, seyieu nu kehouko bu nanyü nu kekha jü di, kese mu kepekrolieketuo la chatuo. Ca seu, Iran nu kepelemiako bu khrukhre balie mu Jisu ze keperokecüu nu memialieketuo la chatuo. Ca dieu, missionarymiako volie kenjü bakecü nu zorei u ngo zokecü nunu Persiamiako bu Niepuu ze keselieketuo la chalalietuo. Tsie puotei selie rei vite. Rhei situoyakezha kekhrietho a Niepuu, n pezie we, teiso kesa kezivi puo pie hieko tsü lashü, tsiu kevi keshürho rei pie hieko tsüshü di, hieko bu tsiedo n suo laliekevi tei puo ngukelie la, ketshe mu kethezie pie n tsüya we. Niepuu, siro no voketa teiko nu japie hieko tsü vorkeshü, hieko kere kerü pete nu no hieko ze tuo di, hieko khruohi vor tsokeshüko la n pezie thorlie. Siro a Niepuu, no kijüu khriethor zo di, seyie puo bu nu zo shierei, kaketa medo mokecü la, kecha nunyü süsü rei pie hieko tsüshü di, hieko bu seyie puo la nu chalie vorkezhüko la rei n pezie thorlie. Niepuu, hieko tsiedo keze di, Iran nu Persiamiako la nu chalaya le, japie Persiamiako tsü lashücie. A Niepuu, Persia Rüsiamiako donu, zhapu mhatho hauha bu parlieketuo la, no n geinunu kevor mhasi süsü pie uko mhasi chüshü, mu nunyü süsü pie uko tsüshü di, uko bu nu, uko donu, zhapu mhatho hauha bu par kelie süsü chücie. Siro, a Niepuu, no n thuo seyieu nu kehouko zo shierei no khruohi lashücie. A Niepuu, kekhakejü, a Niepuu, süsü pie uko tsüshü di, uko bu kepekrokecü nu khrukhre di, keze di, a Niepuu, kekrotho sa vokelie süsü chülieketuo la, no japie, a Niepuu, Iran nu Persiamiako kehouko tsüshücie kecü süsü se di chaya. Siro a Niepuu, no japie Persia nu kepelemiako tsüsashücie. Uko kepelemiako bu tsa zo shierei, a Niepuu, no kekuo kethepfu süsü rei pie uko tsüsashü, uko kepele süsü chü penei pekra pie uko tsüshü di, uko bu n ze keperokecü hau nu miamia sakelie mia puo chü phrecie. Siro a Niepuu, hieko missionary themiako seyie hau nu voketuo süsü puo kere neikecü süko sü rei siliele a Niepuu. No ngumezhie di missionary themiako bu nu zo shierei, vo di Persiamiako donu, dieliekevi hauha se vo di tsolieketuo, Niepuu no n thuo cha khrüpie tsüshücie. Sidi Persiamiako bu n ze kese lakeliemia puo chü phrelieketuo la, Niepuu themia kekuo kevituo mo we derei, no chüshüliekevi kekuo süsü n dzie nu bakecü la, Niepuu no thie hieko kecha kela se vo di uko tsoshücie kecü se di nu, a Niepuu thie hieko Persia themiako khalapie n peleshü di, a rhalieketa Jisu za nu n ki kekhro mu ngukemezhie chashüya we. Amen. Tsiedo uko pastor Niepuu die se vor di kezashüketuo cayieu metsi di ketho die phrüshütuo. Luk thuthe 15, khusokhu 11 nunu 32. Luk thuthe 15, khusokhu 11 nunu 32. Jüketanuou Jisu sie, mia puo puo nuo kenie nyi. Ru nhicue sie puo puo ki, A puo, mha a yako pie a tsüwacie, sita. Süla puo puoe puo vieko kezapie unie tsüwa. Zha huoyo sie nhicue puo yako pete selie di rüna kepecie puo nu vota. Sidi puo sünunu rüge rüzhü di puo vieko pete ketsiwa. Siro puoe puo vie pete ze tsü thelie tse, rüna sünu pekrei di sierta mu puo mhajülieta. Süla puo vo rüna sünu khenumia puo ki vo chüta. Sitse themia süu puo ketsepie puo bu le nu thevo pfhe. Süki puo thevo ca tsüyakezha rütsü preiko rei pie puo valuo chükelie mengu zo bata. Sirei miapuorei mhapuorei se puo tsü mo. Derei puoe puo melou mecielie tse, puo thuo puo rüchü di sie, A puonuomia mezha khrü ze puo kituo chüyakezhako thuo zorei, kecüca u kelho kezie ba, derei a we hakinu thekepfü siatatuo bate. A sielie di tuo a puo ki vo di, puo ki, A puo, a teigeiu mhodzü nu mu n mhodzü rei phoumawate. A n bu a n nuo ücü rei kielie sü mote. A bu n kituo zhakramia puorei chülie cü mu situo. Süla puo sielie di tuo puo puo ki vota. Derei puo ratsa tuoluo cü nu, puo puoe puo ngushü di puo nou mezhieta. Sidi ta vo puo cie pielie di puo mebota. Sitse puo nuou sie puo ki, A puo, a teigeiu mu n mhodzü rei phoumawate. N bu a n nuo ücü rei kielie sü mote. Derei puo puoe puo kituoko kielie di sie, Nieko mhae vor pfhe kevitho-u se vor puo bu jielie. Siro jiekha puo pie puo jiekinuo gei shüshülie, mu phiku rei puo bu nyülie. Siro vo u thunuo puo phou kevithoyo dukhrilie, sidi uko keze tsükrie u nei khe. Kekreilamonyü a nuo hau siate ru rheiliete, puo jüta ru nguliete, sidi uko keze u nei bata. Süki puo dzürieu tsü li nu tuo di, tuo ki penuo vorkezhü ki, puo mia ü tsali chü mu nashü keba silie. Süla puo kituoko mia puo kielie di, süla puo kituoko mia puo kielie di, Kedipuo chü ba shi cü ketso. Sitse puo sie, N siezeu la vorte, mu n puo mithunuo puo phou kevithoyo dukhripie thehe chü bale. N siezeu vi shürho tuo di la vorlieketa la. Sitse puo puo nou meyie di kinu lemvüta. Süla puo puoe par di puo se bita. Derei puo sie puo puo ki, Hare, rünyüshücie, a teicie hatsu hachie n le chü vor, mu mhakipuorei n die vacieya mo, sishierei no khunhie puorei, temvüyo puorei pie a tsü di, a bu a zeko rei ze a neikecü chü mo. Derei n nuo hau thethenuko ze tuo di, n vieko pekacülie di la vor ru, puo la u thunuo puo puo phou kevithoyo dukhri bate le. Sitse puo puoe sie puo ki, A nuou, no sü a ze si baya, mu a vieko pete sü n vie zo. Derei n siezeu siata ru rheiliete, puo jüta ru nguliete, süla we u nei mu u nou mvü keba mese ze. Tsüketso. Jisu Khrista kelakelieu za nu, peteko kelhou lashüyawe. Siro thekhrü kesa hau nu, Sunday therieu nu la vor di keze Niepuu rüsuoliekevi, Kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu, nie chünie ba nu, Niepuu rüsuo kebamia shierei, puotei haikecü ngu lakelie la, Kepenuopfü pezie we, Kepenuopfü za tsheya we. Uko thekhrü kesa hauha rei ze di, mharhü kesa, süko sürei, se par kepu kecü chü votuo, thie deacon board meeting batuo, süla, uko kerüsuo la shierei, mu ministry, uko ministry kekreikecüko la shierei, mha kepu kecü chütuo süla. Sünunu thie pepikelie süko sü se di, dioba donu kepu lakelie süsü chü lalietuo nhie. Thie meeting baketuo süsü la rei cha bacie, siro teisozha hauha ze di, thekhrü kesa hauha rei ze di, uko vorkelieko, Niepuu kerüsuoki nu vorkelieko, keze Niepuu he hauha rei se lakelie chülietuo. Puotei do puo hauha rei rüli bate, derei uko idi morokesuoko chü lalie viketa hauha la rei Kepenuopfü pezie ba we. Monday khise kecha kehou, uko süsü puotei pete nu chü vorzhie. Derei tsie thie, süsü chü pedi sako kelie, süsü la rei u nei ba, themia rei kra mialiete. Mu süsü ze di u nou mvüreiko ba we, mu Monday duo, keba 5 nunu ba 6 kecha teiu nu, pete bu vor di kepekro kecü nu vorzhie kecü süsü rei kielashüya. Puo theja batuo kecü nie vorkebako süsü si batuo. Pete bu rei theja, Kepenuopfü theja süsü ngu phrekelie, süsü mengu di hauha se kepesi tha we. Uko tsiedo, Niepuu die kepuketuo passage-u phrüshüwate. Mu keze di thedze sisi bayakecü, uko pete sikeba thedze hau nunu Kepenuopfü kikecü puo, uko la kikecü puo ba shi, süsü se kepukeshü chünyü ba. Dzüketa nuou dze hauha, no Sunday school nunu share liro, n nhicu nunu thedze hauha si baketa sikecü dze mote. Tsiedo phrükezhü ze di nu, huomia, a puo khrielie tsali rüsie zokeshüu dzüketa nuou rüsie süsü rei lekeduo ze rei chü ba nhie, u rei si ba. Mu tsü ngukeshü, tsü tsü thedzeu rhirhei, u bu u keleu nu rhirheikecü, chü la vor voryakecü, tsali rüsieu leshü liro silieya mu tsiedo, nie huomia si bakecü süsü pele. Thedzeu liro, mia, mha kenyimia puo, puo nuo kenie nyi, nhicuue, puo puo die ze mo di taketa. Kinyi puo ya puo pielie di, puoe tata. Sidi vo puo thuo puo medo chüwa. La vor ru puo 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 ze lakelie dze. Uko thedze süsü phrüya. Thedzeu ro süte. Mu sidi puo la vorkelie la, puo puoe thehe kezha puo. Puo nuo puo khrieu la vorkelie süsü la puo nei di, thehe puo keseshü. Puo dzürieu vor di süsü ngu tse puo nei mota. Sidi, uko kerüchükecü süko sü dze uko kepu phrüshüte, kepu sa votuo we. Derei thedze hauha, nhicu puo puo die ze mo di tuoketa süsü dze rübei mo. Dzüketa nuoue nhicu rübei mo. Phichüu rei dzüketa nuo puo. Süla thedze hau liro, it's the parable of the lost sons, not the lost son. Dzüketa nuonie dze ikecü nunu ngulie vi. Mu sü ze di tsiedo se di kepu nu kecü cayieu liro, our lostness and God's radical goodness. Our lostness and God's radical goodness. We pete dzüketamia, mu süha kimhie zo vote shi, uko cha pedzükewa, uko pedzükewa süsü. Mu Kepenuopfü kekhrie, radical, radical. Silho nhie zokecü. Morei themia zhorüli medzi tuokemo kekhrie. Kepenuopfü kekhrie sü pie se mia ngumezhie shüyakecü. Süha nunu kepushünyü bawe. Kerieu liro, our lostness. Uko pedzükewa, sü kikecü kropuo ba ga. Thedzeu si pevi sewate, süla a pede nu pu lakecü süsü chülie lho. Kekreilamonyü a pu chakhrie kikecü puo pu be shi, phichü nhicu pete sü silie vi kecü la. Süla kehouki nu bakecüko shierei, kitiekinu nu Niepuu rüsuokebako shierei, a pukecü süsü puoca si phrekecümia, tsiedo Niepuu rüsuo ba, süla va chakecü, puo dzeu pede phrü lakecü, morei pede pu lakecü süsü chülie lho. Kerieu, our lostness, kikecü kropuo nu ba ga, ngulie ga, thedzeu nu. Our lostness is reflected in our intentions. Themia kele, u kele kemedo kikecü puo se di, pu chü rhüzhü shi. Süko zünunu, we dzütuoketa, we u cha pedzütuoketa, süsü thapie kieshüya. Nuo hauha, dzüketa nuo, uko sidi refer chüyakecü rhi nu do liro, nhicu, puoe puo puo ki vor di, a puo, n kinyi ayako pie a tsüwacie, sidi. Mha ayako pie a tsüwacie. Give me my share of your estate. Verse 12 nu sü ngulie di. Hauha, thedze hauha si kerietho Jisue thedze hauha pukecü, puoe pupie se chapter 15 verse 1 mu 2 u phrüshü liro süsü silietuo. Kezhanuo khroyakecüko, mu kephoumamiako, Farisiko, kepethamiako, süko sü Jisue kephoumamia ze kekrothoya ikecü ne di puo rüdie, uko kru mo, sikeba teiu nu Jisue kephoumamia supuo shi, puoe süsü dze pu di nu, raka chü pedzükewa dzeu, tekuonuo pedzükewa dzeu, mu dzüketanuo dze pu die. Mu puoe pu hau pukeshü ki, nhicuue a puo, n kinyi ayako pie a tsüwacie, idi sü pukeshü ki, sü teiu nu, hauha sikecü hau rünyükecüko la liro, thevie thorkecü, sikecü puote. Kekreilamonyü mhanu no n nuo kenie nyi liro, mu no siata liro, n nuo kenie nyi, thepu kenie nyi di siata liro, n kinyi süko sü kezapie n nuonie tsütuo. Phichüu bu za se donu za kenie pie puo ya chü. Mu nhicuuu bu za se donu za puo pie puo ya chü. Isi zü mese. Süu liro, hau teiu nu, Jisu nuoko teiu nu, phichüu bu puo ya viya. Süla siezedzürie kide puo ngulie shi. Süha süko de kenie pie phichüu tsüya. Za se, süsü di za kenie pie phichüu, mu za puo pie nhicu tsükecü, sikecü chüya. Derei hauha, puo puou siata liro, puo puou puotei vota liro, mha kezakecü hau chüya. Thedzeu nu, puo puou puotei vo mo lo. Mu nuo nhicuue, puo puo ki n ya, n kinyi ayako pie a tsüshücie, idi chaketa hauha, thevie rei, thevie thor. Süla Bible dze thuyakecü commentatorsko pukecü u liro, hauha, nuo hauha puo puo ki puo inheritance, puo ya süsü chaketa, puo rhei ba lu zü nu, puo puo rhei ba lu zü nu chaketa süsüwe, to wish him dead. A puo siata züwe, a puo bu siata nyü, kele süsü se di, puo puo ki mhacha bakecü rhiu te. Thiedzü dze Jisu teiki dze siyakecümia, sü dze thuyakecümia, die hauha nhicu, die hauha, vachakecü nu, sidi, vachakeshü süsü ngulie. Süla nuo nhicu hauha kikecü puo pu ba ga. A puo a n kinyiko pie a vi chülie nyü, derei a n se morei vi. I want your stuff, I want your things, but not you. Nhiciu we süsü se puo ki pu baketa ngulie. U kele kemedoko nunu we dzütuoketa. That we are lost. Our lostness is reflected in our intentions. Phichüu ro kimhie siro, uko tsidi jump chü batuo we nde. Phichüu vorkecü ki, puoe puo nei moketa, uko süsü ngulie die. Kiüdi puo nei mota, puo siezeu, thethe nu mia ze di nu puo thuo puo nei puo nu chü, sükerkako se puo nei puo medo chüwa di la vor tse, puo puoe, puo khrie di, thehie kese lakeshü süsü la, puoe puo nei mote die. Sidi verse 27 nu, 27 nu puo kikecü puo pu. 27 nu kituoe par di, n siezeu la vorkelie la, n puoe puo nei di nu, thudo kevithoyo, puo phou kevithoyo, dukhripie, thehie chü di, themia u nei ba le. Puo puo par di puo ze kese tse, puoe thudo puo phou kevi süyo ha refer chü la di, puoe kikecü puo pu. N nuoho ha, puo thuo puo nei puo medo chüwa di la vor tse no, thudo kevithoyo, keu tsü rei, themia hau ha mhanyikecü puo u niepuue, khunuo kra se mecie, derei thudoko donu kevithoyo puo, vi sekecü puo tha mecie. Puo dzürieu we, phichüu we süsü si tuo ba, kekreilamonyü puoe kitiekinu mha pete meho bakecü la. Khunuo kiu puo phou vi ba shi, kitiekinu kimhie tuo ba shi, phichüu we süu si tuo di nu, si tuo bakecü puo te puoe kinu baya zokecü la. Süla puoe thudo kevithoyo, sikecü puorei, khunuo ki rei puorei sikecü puorei penuolie mo morei pie u vie chü mo zo ba zü, khunuoyo puo cu ba, puo lhe vi se, sürho selie, kecüyo puo, khunuo sicüyo puo bakecü, süyo dukhriwate le. Uko la liro, themo tsü sikecü sü chüya mo, uko mhie di nu, sü teiu nu. Süla themo tsükecü süe puo ma nyi sete. Mu khunuo kevithoyo dukhrikecü sü ha, mha puo kaketa phichüu la liro. Mu sü siwakecü, sü rei, ki rei, sü rei mhapie u vie chükeba things. Phichüu rei, he wanted the father's things. Puo puo kikecü puo ba shi, nhicuue we sükirka pie puo vie chülie nyü, kisüki puo kayie süsü pie puo vie chülie nyü, puo tei tsüko mo nu. Derei phichüu rei, puo kikecü puo se ba shi, kikecü puo pie puo kikru vie chü ba shi, vor di puo thudo kevithoyo zorei, süyo ha khrie di nu, puo nei mo baketa. Sü la rübei mo, derei sü la rei sa puoe puo nei mo sate die. Puo siezeu la zo mo, derei thudo puo phou kevithoyo dukhriwaketa, süsü la rei puo nei mo sa bakecü ngulie die. Kenienie, nuo hanie ha kenienie. They both wanted the father's stuff. Puo puo, unie puo, kinyi, unie puo vie nya, vie ra, süko sü pie unie vie chülie nyü, but not the father. Sidi unie puo se di nu, unie thuo unie benefit, unie thuo kikecü puo chünyü ba shi, süsü chü baketa ngulie. Our lostness reflects. Our lostness is reflected in our intentions. U kelekemedo nu, werei Kepenuopfü use chükecü. Kepenuopfü pie, u thuo u dzevi, u thuo zazü, mhapuo ngu salie, mhapuo kra salie, morei mhapuo pie u vie chü ba nyükecü la, we Kepenuopfü se di nu u medo chü bataliekevi intention, süsü rei bakecü. Batalie vikecü. Sidi nu, katuotaliekevi. Katuotaliekevi, sü puo ba. Mhacha kekrei puo ngukelieu liro, our lostness is reflected in our behavior. U zho u rüli nunu, we katuoketa, süsü ngulieya, silieya. Nhicueu la we obvious te puo behavior. Ndie, puo zho suo. Puo puo die ze mo. Puo medasuo. Puo thuo puo kie, puo thuo puo ya, süko sü pielie di. Obvious. Puo liro the bad guy ute. Puo zho puo rüli sikecü la. Phichüu ro kimhie ga? He is the good guy in the story. Nuo keviu te, puo puo die ze khu. Kitiekinu morokesuo pete meho, meho. Puo sidi puo die ze ba kecü te. Derei puo rei puo zho puo rüli nunu katuoketa, puo cha pezü tuoketa sikecü puo, kecü uko nguliete. A mhodzü pukeshü nunu ngu da shüwate. Derei unie kenie, they are both lost. Nhiciu shierei, phichüu shierei. Nhiciue puo zhorüli kesuo, süla nunu katuoketa, katuoketa. Derei phichüue vikecü la nunu katuoketa. The older son was lost in his goodness. Vi se di nu, puo cha pezüwa katuoketa. Not in spite of his goodness. Not lost in spite of his goodness. Vi se zo, derei puo cha pezüwate, sü mo. But because of his goodness. Mia die ze khu, mia die ze khu. Puo toukecü pete chü. Ndie. Thie teiu nu leshütuo liro, u zhorüli vi. Kenanyü. Puo toukecü pete chü. Derei süla nunu katuoketa, puo cha pezütuoketa, süsü pu bate. U zho u rüli, u nunu, we katuoketa, u cha pezü kutuoketa, süsü siliekecü. Nhiciue kikecü puo, phichüue kikecü puo pu ga, puo party puo ze ke, puo la, kinu la vorkecü ki. Verse 29 nu, uko sü nguliete. Puo pukecü, hare rünyüshücie. Hare rünyüshücie. Look, isi zo. A puo, sirei mote. N pukeba kemhie di, hau teiki, Jisu nuoko teiki, thedze, themia zhorüli, hau customs, süko thuyakecü, mia pukecü. Phichüu, a puo, irei mo di, hare, look, idi puo puo address chükecü sü liro, puo puo insult chükecü le. Puo puo insult, puo puo pesekecü, hare, rünyüshücie, isidi. Hare, rünyüshücie, puo puo ki. Nhicumia, morei mia nuonuo, u krünuo rüchükecü, hau teiu nu liro siya mo. Uko zho mhie sete. Uko u krünuo rüchükecü, u phichümia rüchükecü, puo zho bayate. Judamia teiu nu shierei, mu bau shierei Jisu nuoko teiu nu shierei, sükemhie. Look, puo puo. Puo zho puo rüli kikecü puo shi, puo themia vi sekecü puo shie. Puo puo die ze khu di nu kinu ba di mha pete meho, meza, vikecü we puoe, the epitome of a good guy, sikecü puo cie. Puo behavior nunu, puo rei katuoketamia puo kecü süsü ngulie. Süsie, phrüsashü liro, uko puo dieca ngulie di. A teicie haco hachie, n lie chü vor. Mu mhakipuorei n die va cieya mo, sisierei no khunhie puorei tenyüyo puorei pie a tsü di a bu, a zeko rei ze a neikecü chü mo. I have obeyed you. A mhakipuo nu rei n die ze mokecü chü mo die. He was lost in his goodness. Puo puo kekhrieu rei silie mo. Puo siezeu mia die ze mo di, rüyotuoketa la vorkecü, süla rei puo nei di puo puo ze di nu, puo nei di nu, puo puo unie keleu kemhielie mo zo. Keze ba zo, keze lhou ba zo. Derei katuoketa, themia hauha rei lelashüke. Mu puo zho puo rüli nunu. Nhiciu dze pu ba mote, uko nhiciu dze süsü si bakecü la. Derei nhiciu mu phichüu zho rüli nunu themia katuotakecü sü thashüyakecü uko süsü ngushüte. Ca kenieu liro kikecü puo, the first half liro, our lostness. Second half will be God's radical goodness. Kepenuopfü, themia zhorüli kemhie, morei khenu zho kemhie di nu, lhenu zho kemhie di nu, mia khriekecü, tsi vikecü, sürei mo di, rükrükecü. Lhenu zho puorei medzi mo di, rükrükecü nunu vikecü, puo kekhrie sü sürei ngu lalie di. Mu sü kimhie di thedze huo nunu ngulie ga Jisu puketha huo nu liro. Puo puo te, puo puo liro Kepenuopfü kekhrie süsü thakeshüko süsü silie di. Ca puo liro kikecü puo ga. Puoe mia ngumezhiekecü. Kepenuopfü kekhrie gracious, God's radical graciousness. Süsü ngulie. Thedzeu nu meho lashü liro. Nhicu puo puo ki puo ya cha di, mha süko pie a tsüwacie, idi chakeshü sü theviekecü, nko süsü kepushüte. Mu sü teiu nu mia puonuo puo, Middle East tsatie mia puonuo zhorüli morei, haita liro, mia puonuo puoe kimhieya ga liro, puoe mhaca puo rübei chüliekevi zo. Mia nuonuo puoe, puo puo ki puo puo rhi ba lokecü nu, sidi mhachata liro, puo puoe mha puo rübei chüliekevi zo, süsü liro, die kesuo pete pupie, puo kerhiewa, kevüriwa, puo vüwa, di puo ketsewalie vi, sizü zo. Thiedzü teiu nu liro. Derei, thedzeu nu mo sü liro puo puoe sü si mo die. Sikecü monyü, puo nuo chaketha, sü kekrütuo, kekrütuo. Themia zhorüliu teiu nu zo shierei, thevie rei thevie thor. Süla puoe a yalie mo di nu a chülie njü, a khashülie njü zo, puo puoe sitalie vi zo. Derei puo puoe, hau a nuo la vi mo zü situo, a situo ba. A puo khriekecü puo süsü silie mo. Derei puo hai di nu, yalie mokecü hau ha la. A chülie kenjü puoe sita mo di. Puo nu chü se zo mecie zo. Puo chükeba hau ha puo nuo la vi mote. A nuo la vilie lhokecü situo di nu puoe. Puo kinyi, puo nuo yako pie puo tsüwa die. Sidi teisozha huo sie nuoe tuota die. Keu chü rei, puo ki puo lie, puo nuo hau ha yako zewa. Zewa di sükerüka süko sü pie puo tsükecü chü mecie. Thedzeu, thedze phrüzhü nu liro, puo sie puo puo di chü voketa mhiete. Derei meho tuo süsü sie, puo nuo sü chaketa sie, teisozha huo sie, puo nuoe puo yako pie di tuo süla. Keu chü rei puo puoe kijü, puo nuo ya hako ha ze la di. Ze la di. Puo nu chü se di. Thevie, mia mhi ngu nu, mia mhodzü nu theviekecü tho puo te. Puo kijü puo balokecü nu, puo kijü ze pie puo nuo tsü sü. Prisako pie puo nuo tsüketuo sü, thevie sete. Derei puoe süsü chü die. A dzü rei puwate. Derei hau nu Kepenuopfü kekhrie graciousness hau ha. Puo wrath, Kepenuopfü nupfhü shikecü puorei ngulieya. Mu sü kikecü puo ga. Yalie mota liro o siesü, and God gives us over. Romia lesson nu ngukelie kemhie. Puoe sidi u khapie, u bu, u neiu nyü chüzhü nu khashüya wayakecü. Süha puo nupfhü, Kepenuopfü nupfhü puo ngulieya. Derei hau nu, at the same time, Kepenuopfü ngukemezhie, süsü ngulieya. Puo nu chü se. Puo melou tse tsakecü, sikecü chü mecie zo derei. Puo nuoe yalie mokecü la puoe, o, di nu chüpie puo tsüwa di, puo rükra mota mo die. Puoe teisonhie, puo nuo la vorketuo, süsü merü ba. Puo graciousness, uko kerieu, süsü ngulie. Themia zhorüli, lhenu zho süsü rei medzi mo. Derei sikecü monyü, puo mha kekrei puorei chü sa, mu sü ca kenieu Kepenuopfü radical goodness is sacrificial. Kepenuopfü radical goodness puo ketsi kevi süe, puo kitsatie nu mha puo sacrifice chüshüyakecü. Verse 12 nu, uko ngulie die, puo nuoue, hauha mhachaketa ki puoe, puo puoe, puo vie puo yako kezawa isi die. Süla puo puo, puo vieko kezapie, unie tsüwa, puo nuonie la kezawa die. He divided his property. Greekmia die nu, die haya ha property, puo vieko, ibakezhü puo property, die haya liro puo rhi, puo ca kri sekezhü nu ngulie. Greek word for property is bios, bios. Bios nu uko the word biology, sü par. And biology means life. So, puo puoe divided his life. Puo kelhou kezapie puo nuonie tsüwa. Kimhie di property, puo kijü, puo ki puo lie süsü pie, kerheiro morei kelhou süha die sü sete shi, kecü sü rei ketso kezhü puo nyie. Sü liro kekreilamonyü, themia mu u kijüu kiu lie süha kepero pevi sekecü la nunu. Kekreilamonyü no suo puo shi, süe, no n ki n lie, n kijü n lie ba liro, süha, n identity-u vo di n kijüu nu baya, yakecü la hau teiu nu. Süla no n kijüu pejüwata liro, you've lost yourself in a sense. N kijü jü liro, you are nobody. Süte mosü. Nko mhie se late nde. And to lose part of your land. Puo puoe puo nuo nhicuu la nunu. Puo ya khapie puo tsükeshü süe puo ya sü, puo kijü kro pejüwate. Mu sü liro kikecü puo ga, to lose part of your land means to lose your standing in your community. N rüna nu, n thau pie kerünuo, mia n sa phrü mokecü. Kekreilamonyü sü, lhenu zho mokecü la. Thezho-u we shi, kelhou zho-u we shi, derei puo puoe kikecü puo chü ga. Puoe si zo shierei, puo kijüu ze pie, puo nuou bu, puo yau pie se di tuote die, sacrificial. Sacrificial. Puo thuo puo thau chü kerünuo sü, puo rüna nu mia puo sa phrü mota zo shierei, puoe süsü pie se kezhau chüwa mo. Puo identity sü kenyiewa chüwa. Derei süla di nu, puoe, puo nuou, kikecü puo cha shi sü chüpie puo tsü moketa sikecü chü molie. Kepenuopfü ketsi kevi. Sacrificial kecü, puo ha ketso chüshükecü süsü ngulie. Jisu geinu uko süsü si pevi se we, puo kikecü puo chüshüta. Kediko mu kediu tei mu kijü pete chükeshü, kediu zo Paul-e Filipi nu pukecü kemhie. Derei puo thuo puo chü kerünuo pie, themia chü di nu, puo thuo puo khapie krus geinu siakecü, süsie rei rünuo salie kenjüte. Themia puo. Themia mhie ikecü rübei zo mo. Themia kephouma la nunu krus geinu, mia kedukhrimia guyakecü rheitu nunu, puoe puo khalapie, sikecü nu chükeshü sacrificial. Uko sikecü ngulie die. Sü rei bu, hau rübei mo, puo puou kelhou nunu, puo puou dze nunu uko Kepenuopfü kevi kikecü puo ngu salie ga. Verse 20 nu. Puo nuou tuo vorzhü tse. Puo nuou tuo vorzhü tse. Puo puoe tuo par di sie puo ngu. Ru puoe peta puo ki vo di, puo cie pielie di puo meboshü, isi di. Puo thuo ta la vo di nu, puo nuou cie pielie zhü. Puo nuo phichüu cutuo di vor, kicie nu le mo, sidi kitie za nunu, mhapheko si puo nei mo ithakecü ki, puo puoe tuo par di, puo ngulie ze puo tuo se, phichüu ki vor di. Mha hakoha, Kepenuopfü shüwe shi, Kepenuopfü ketseikevi kimhie shikecü silieya. Puo in his goodness, God in his goodness steps out to receive. We puo ki vorkecü ki, nhicu mhie di. Morei we puo u nei mo di nu puo gei ja, sidi Kepenuopfü kekhrieu si tsolie mo di, puo ze kepetse ketuo ki zo shierei puoe, he steps out to receive. Süla Jisue kephouma, kevimia la vor mo, kephoumamia la vor. Uko sü Ketholeshü nu siliete. Puoe kesorhomia la vor mo, derei suoketuomia la vor. God, in his goodness, steps out to receive. Kepenuopfü radical goodness sikecü puo nu ngulie. Derei kemeyietho liro, God's radical goodness is seen as a father. Miapuonuo puo kemhie. Miapuonuo puo kemhie. Miapuonuo, mu Kepenuopfü pie a puo, miapuonuo puo pie kemedzükecü sü liro, huomia la ro chü re sete, puo ca silie re sete. Kiüdi ga kekreilamonyü kijü nu u puonuoe, u puonuo kevi chü di nu, u nuonuo bu u puo rhuliekevi, u puonuo khrieliekevi, süsü thashü mokecü la. Süla u puonuo, a puo idi theza süsü leshü liro puo zuosuo. Metikrü. Mha pete nu puo nei mo. U kerie si baya. U petha si baya. Ndie, u nei chü siya mo. Huomia la liro list-u cha sete a puo. Isü liro di, Kepenuopfü pie a puo ketuo sü liro, a puo pie a puo ketuo sü lelie mo le, huomia la liro. Derei Kepenuopfü suo puo shi, uko thedze hau nu, puo puo geinu Kepenuopfü suo puo shi, as a father. Sü silie. Süla n puo, he is not a perfect father. Hanu no n puo a cie pukeba kemhie di nu, n puo pie, Kepenuopfü pie a puo iketuo, n puo kekhrieu ze kemedzü, n puo nie keperokecüu sü ze kemedzü di nu, no sü se le kekhelie re. I Kepenuopfü pie n puo ketuo lelie re ba liro. Sikecümia puo liro, let me tell you. Your earthly father is not a perfect father. No father is perfect. Miapuonuo puorei vitsikecü süsü chü mo. N puo geinu no Kepenuopfü suo puo shikecü silieya liro, mhayo puo silieya liro, praise God. No süla Kepenuopfü thezielie. Mu Kepenuopfü si salie. Derei n mhie di nu, n puo geinu Kepenuopfü siliekecü, n mhiekecü, themia kekreimia la ro sü silie rekecü ba. Derei leshüki, themia hauha puo nuou vorkecü ki puoe kikecü puo chü ga, verse 20 nu, puoe ta puo ki vo di. Ta puo ki vo di. He ran. Hau teiu nu hadzü rei puwate. Derei hau teiu nu miapuonuo, mha kenyimia, society nu tha kerükriemia taya mo. Nhicumia taya, khriesarümia taya, mu mia zuonuo taya shie, hau teiu nu liro. Mia zuonuo, miapuonuo taya mo. Theviekecü la. Derei themia hauha, themia mhi ngu nu, siezanuomia mhi ngu nu, puo kengumia mhi ngu nu, thevieta die kecü süsü le mo di, puo nei lhielie di, ta puo ki vokecü, thedze uko culture nu liro süte. Mu thepfumia u do expose chüpie mia kiekecü, thenumia ki rei, thepfumia shikecü we hau teiu nu thevie thor. Siya mo. Derei hauha, this father ran to his son. Süla commentatorsko pukecü, puoe miazuonuopfü puo kemhie di ta puo puo ki vo. Miazuonuo taya zü la ikecü ngulie. Verse 24 nu. Puo nuou la vorlie. Sidi sie puo nuoue a puo nu a kejo vashücie di puo ki pu tse puoe, puo kitieko kie di nu silie, silie, silie. Kekreilamonyü a nuo hayo ha, this son of mine, isi ze. Puotei kichie puo puo ze suo rüyotuote shi sü si mote. Derei puo puou la liro mhapuorei rüdita mo. Nuo hayo ha is still his son. Di puoe, this son of mine. Nhicu se. Phichü shierei sidie. Phichüe hare, puo puo ki. Puo puo insult pese kecü chü. Puo nuoue verse 31 nu kikecü puo pu, my son. My son. Ketho tuo nu liro puo my child ikecü se shi. Tenyidie nu liro a nuo, a nuo te. My son. My child. Mia puonuo, Kepenuopfü mia puonuo puo rhiu süha. Nunu puo ketsi kevi rükrükecü. Lhenu zho, themia zho rüli. Mia puoe haituota liro thie zo shierei we, süsü ze lakecü, ze suo sikecü chütuota liro, sü khriepie kevimia khriekecü mhie tuo di khrielieketuo uko la rei sete. Kepenuopfü puo ketsi kevi sükemhie. Our lostness and God's radical goodness. Thedze thelau nu kikecü ngulie. Mu huo liro puo climax, thedze climax sü te. Nhicu la kinu vorlie. Puo puoe puo vorkelie la puo nei di nu, thehe puo chüshü. Sidi keze u nei sekecü chülie. Nhicuue kimhie di la vorlie ga verse 17 nu, he came back to his senses. Puo, verse 17 nu, Tenyidie nu liro, derei puoe puo melou mecielie tse, isite. Puo melou ngu sü kirapuo ta, puoe vo di puo kinyi pete pekawa. Mhapuorei chü salie njüta. Vo mha kenyimia puo vo pfhe ba. Puo kelhou nu kerünuotho teiu, puo thuo puo pfhü pejüthokecü teiu nu, mhapuorei chü salie njüketa teiu nu, puo süketso puo melou mecie vorlie mote. Derei puo melou mecie vorlie. Sidi sie puo puo rükralie. Puo puo kinu, puo puo kituo chüyakecüko rükralie. Sidi puoe puo plan puo chüliete. A la puo ki vo di, puo ki a kejo chatuo. Mu a puo ki a puo a n nuo rei chülie sü mote mu, a bu n kinu mhachü di, mhakra di n lie chükecü, sikecü mia puorei chücie. No supuo shi, are you lost in your goodness or are you lost in your badness? I don't know. Derei uko pete rei, mhapuo nu, hanie ha ze, nuo hanie ha ze identify chüliekevi, sikecü mo nu ba phre. Vi se, ndie, kenanyü se, puotou kecü pete chü. Derei, u thuo mevi, u thuo zazü, süsü la nunu, Kepenuopfü use chü di, puotei kekra nu situotaya, u thuo sünunu u ngulieya, lesson hau kese di nu, u thuo ngu lalie, u thuo ngu lalie le, sikecü tei chü. Vi sekecü nunu a cha pejü, katuotalie vi. Morei suo sekecü nunu, a cha pejü tuotalie vi. Derei, situokecü teiu nu, there must come a time where we come back to our senses. U melou mecielie morokesuo, sikecü tei puo ba phre. N la sikecü tei puo me? N la sikecü tei puo me? Uko diebo metsi di nu, kijü phie morokesuo süko sü phie shülie. Break up your unplowed ground. I bakecü sü huomia la liro, to come back to our senses, maybe. U melou mecie la vor morokesuo huomia la liro, sikecü puo nie. Sikecü puo nie. Nuohoa sinie mo liro puo la vor di puo puo kekhrieu silie kenjü mha ki puo nu rei. Derei puoe sidi la puo puo ki la vorkelie chü. He came back to his senses. Mu puo vor di nu, puo puo ki la vorkecü li puo mharhü leshü phi. A la vo di, a puo ki nu, to become a hired man. Tenyidie nu liro, a bu n kituo zhakhramia puorei chülie cü mu. That's different from being a slave. Kituo, mia die chü di nu, kituo chükecü sü mote. Puo puo ki nu, puo kituo ki liro süte. Sükoe kinu ba, kecücako tsü, puo puo ze di lhou, süko liro servants and slavesko te. But he said, "Let me be a hired man." Slaveko ki rünuokecü nu puo thuo puo khashü. Mu sü kikecü puo ga, hau teiu nu zhakhramia, i bakecü hired manko liro kinu ba mo, niepumia kinu baya mo. Town nu, morei u ki kreiya. Sidi vor di nu mia kinu mhachü di hajira kra tsükecüu te. Thie thie va kra tsü di hajira kra tsükecümia. Süla sümia u skills rei ba mo. Derei mia liethomia chü, mia medzi, mistrimia medzi zo te mu. Kesimia medzi di nu, sünunu puo do hoyo silie, hoyo silielie di, u thuo mha kra parliekecü. Thiciu-e, puo puo ki a kejo va pie a tsücie, a kejo va pie a tsücie kecüu rübei mo di, puo kikecü puo chüsa ba ga. He had a plan for restitution. A bu vor di nu n kinu hired man, zhakhramia puo chü di nu, mha hoyo rei silie. Krakelie süsü se di a bu n vie tsülieketa süko sü hoyo rei shü la pie n tsüwacie. Ketholeshü thuyakecümia pukecü liro thedzeu, thedze hauha va chakecü nu sikecü pute. Puo thuo puo khapie sikecü nu chükecü. U forgiveness, derei restitution rei sa morosuokecü kelhou nu. Thie Kepenuopfü ki u kejo cha. We kekrüte, puotou mote, mia vie rüguliete, u mia pekawate, sü si tuo. Sidi u kejo chakecü we puotou tho, that's the right step to take. Derei süsü ze di nu a siwate mu, süla a bu haicü puorei chüwacie. Restitution, süsü sakemo, forgiveness rübei. Süa tso mokecü. Mu sü kirapuo nu par ga, puo melou mecie vorkelie nunu puo sü parliete. Because he came back to his senses. I'll ask for forgiveness and I'll work as a hired man to repay a bit of what I have lost, of what my father has lost. Sünie ha keze di nu kejo vakelie, forgiveness mu restitution. Anywhere, anywhere. Uko thie süsü rei leshü rei vi nhie. Mu thedze hau nu mo sü liro, puo climax liro süte die. Süla puoe vor, puo puo sidi, puo ngulie tse, puo puo ki, puo kikecü puo le tuo ba shi thevo kinu. Sü le tuokeba dieu sümhie tuo di puo puo ze kese ki, kesekecü ki puo sü pu la zo, nieko thuo phrümenuo se la si. Puo sümhie tuo di pu zo, a kejo va shücie, mu a nuo chülie sü mote, a bu n kinu kituo puorei chü di, zhakhramia puorei chücie. Puo süsü pu zo. Puo puoe, o situo we, puo answer rei chü mo die. Immediately puoe, puo bu, kituoko bu mha se vor puo nuo tsüwa nu kecü. Thepie puo mo yashü, dzekhapie puo dziekinuo nu shüshü, phikupie puo phi nu shüshü nu kecü süko sü. Uko thiedzü hau kepukecü ki thedze hau nunu, thiedzü puwate. Derei sü kikecü puo ga. Puoca puoe puo nuo puo tho, puo puo nuo ketho puo royalty. Pfhe pie puo yakeshü, robe puo pie puo whekeshü süha. Puo tho pie kerükrie la pie royalty nu shükeshü. Dzie khapie puo dzie kinuo nu shükeshü. Süu sürei puo nuo nuotho puo takecü, süu zasi mu kekuo pie puo tsükeshü. As a legitimate son. Süu pie puo tsü lashü. Phiku pie puo phi nu shü lakeshü tuo, puo phiku se tuo mota mu ha, phiku puo bu selie ikecü rübei mote. Süu sürei sa zo. Derei hau teiu nu kituomia phiku seya mo, phithuoya. Süla phiku pie puo nuo phi nu shü lakeshü süu sü. Süu rei, a nuo kituomia mo, a nuo zhakhramia mo, not a hired man, but my son. Puoe sidi pie puo tsü lakeshü. Uko süu sü nguliete. Zivi thor zo. Kepenuopfü kekhrie süu we. Very different from the kind of father you have, or the kind of fathers we have here on this earth. Kepenuopfü a Puo ikecü pie themia kijü nu u puonuo medzüwa di lelie mo bata hie khe, kekhelie si mo bata hie khe, u nei mo bata hie khe. Kepenuopfü n puo mhie mo, a puo mhie mo. Kepenuopfü rükrükecü, sikecü Kepenuopfü puo we. Tim Keller kecü mia puo pukecü, religious people obey God to get things. Gospel people obey God to get God. Sikecü pu. Religious people obey God to get things. Kenanyü, ndie, Bible phrükecü, year plan peteu phrü petsü seshü, Sunday puorei va jo mo, kecha zü sürei se, u tei se kecüko nu petsü se, süko vi mo kecü nu pu tha mo. Süko pete chü, derei süko chükecü kikecü puo la ga, mha puo ngulie nyü kecü la. Kepenuopfü bu japie a tsüshü nyü kecü la. A mhatho nu chü khrielie nyü kecü la. Mha puo chü di nu, mha puo kra, Kepenuopfü ki nu mha puo krakecü kele. Sünu la le mha ta, la le mha ta ta de. Nuo thuo nuo ngulie mbe. A thuo a ngu baya. Cie zorei ngu bate. Pu cha khrie. A sisü ro Kepenuopfü sishütuo nhie. A sisü ro Kepenuopfü sishütuo nhie. A thuo a dze wa lelie te. Pushütuo. Puo nanu bakecü ki, a Yamaha guitar puo baya. Acoustic guitar puo. Se cha se vor. Di tsü pie se worship lead chü, a worship team bu se di khrie se baya. Thanksgiving teiu vorkecü ki, mha puo a nunu guitar khashüwalie zü la, sü lele ba di. Who knows? A nunu, a thuo a rüchü di, who knows? Yamaha guitar hauha, Germany nu khrükelie hauha. If I give, maybe God will give a better one. A nunu a thuo a rüchü di. Kepenuopfü mhau khalashü mecie, kevi puo khashüta mecie. A kevitho te sü liro, puo nanu lhoukecü ki, as a pastor. A kevitho te a guitar liro. So I gave. Till today, I've never received any guitar. Mhau chüshü ro Kepenuopfü khashütuo nhie. Religious people obey God to get things. I'm just citing one example a kelhou nu. Many examples ba. Mu nuo kelhou nu rei sü ba nhie. Kecha kemevo chüshü, Sunday nu vor kehoulie. Süko chü hiecie, süko chükecü secondary tsü nu pu tha mo. Süko morosuo bi. Derei intention nu, motivation nu, a sisü ro sishütuo nhie. Kepenuopfü sishütuo nhie. Gospel people obey God to get God. Aya. Kemerie zo statement wa. Silie mota zü. Mha kehoupuo chü shierei, a Kepenuopfü khriekecü la. A Kepenuopfü si salie nyükecü la. Wednesday Bible study sedekelie hanu vo a Kepenuopfü si salie nyü. Sunday vor kehoukecü nu, kinunu rei rüsuotalie vi zo, puotei haikecü la ngulie kenjüte. Derei puotei vi mia mia liro, hai ba zotuo me, online nu kehou zhü zotuo me. A voketa u nu rei pushü die. Sü keleu nu bata suo. A vo di kepelemia ze di Niepuu rüsuotuo. Tsiedo, uko zuonuopfü puo vorlie sie. Kehou nu thor la zo la phir cie. A nei thor zo. That is obeying God to get God, not to get things. Uko hauha le kesashüke. Sidi Kepenuopfü si sakeliemia. Kepenuopfü ki sü sakeliemia. Kepenuopfü khrie sakeliemia. Puo thuo a chü kesoro shierei mo shierei. Puo thuo a süker ka dzü tsopfü bakecü nu a va phishü shierei mo shierei. A mhatho nu chü khrielie shierei mo shierei. To get God, I will obey him. Sünu lerlie ke. Nhicu, puo thuo puo nei puo nyü chü di nu. Puo thuo puo nei puo nyü chü di nu, hairo, this is freedom for me. Kecü nu nei puo medo chü. Phichüe, puo die ze khu, moral se, puo zhorüli mezhü se, kenanyü sekecü puo rei sa mecie. Sizo shierei, unie kenienie, unie cha pedzüwaketa, katuoketamia phedie. Kimhie di Kepenuopfü sisakelie. Puo thuo kehoupuo chü zo shierei Kepenuopfü khremerü sakelie. Kepenuopfü gei sü sakelie. Sikecü chülietuo ga liro rüdikelie nu zo. Nhicuwe rüdilie. Phichüwe rüdilie mote die. A rei ze suoketuo, thethe nu ze di nu, puo kelhou kerütse kera nu lhouketuo, puo thuo puo medo chüketuo. Süwe puo nou kedilie di puo puo theja ngulie. Kinunu puo puo die ze khukebawe chülie mote. Sü lepie kekhele rete nko liro. Kekreilamonyü mia die ze khu puo zhorüli vi se bakecümia, kekreimia ki rei theja pfü krako cü mese mo me. Süko khrieko kecü mese mo me. Süko la nunu u nei sako kecü mese mo me. Thedzeu nu liro ketho chüte. Phichüwe puo nou rüdilie mote. Nhicuwe puo nou rüdite. Thenu rüdikecü süha, kephouma la rübei, u nou rüdi, kephouma la, mhatho chükeba la nu, u nou rüdikecü süsü rübei mo di. Mha kevi chükecü la nunu rei, u nou rüdi morosuokecü teiu rei ba nie. Mu sü kikecü puo ga. A mhaca kikecü puo le di, a motivation kikecü puo chü di, mha kevi chü ba ga. A motivation kikecü puo chü di, a krü die ze ba ga. A motivation kikecü puo la nunu, a intention kikecü puo se di, a Niepuu lie chü ba ga. With all the wrong intentions, a mha kevi se chü balie vi. I need to repent from those things. You need to repent from those things. Thenu rüdikecü süsü we. Uko tsiedo vor hakia vorkelieko keze Niepuu kerükra ca tsüte. Derei thela hau nu, kehouki nu vorkelieko la rübei zo mo. Kitiekinu nu, Niepuu rüsuokeba pete, no ketsa nu tuo mo, cha nu tuo mo, kirapuo tuo shi, n la rei, a la rei, hauha ba we. Niepuu kerükra ca tsükecü, no tsiedo süha chülie mota zo shierei, kekreiko ze di thenu nunu, no hauha chülie vi we. No n cha pejüwa katuoketa puo me? Kepenuopfü n khrie ba ze. Kepenuopfü n pfhe ba ze. No rüli lalie di puo ki la vorkelie puo süsü menguya we. Mu süla, look at what caused the father to bring the son home. Thedzeu nu, puo puoe, puo kitsa mha ki kede puorei chüshü shi, puo nuou bu kinu la vorlieketuo la. Mu sü ze di, n la nu Kepenuopfü n puoe, n bu kinu la, puo kinu la vorlieketuo la, puoe kidepuo chüshü shi, n la kidepuo chüshü shi, sü rükra khe. Niepuu kerükra ca zasi hauha, uko remind chü lakecü, sikecü puo chülie. Kitiekinu kebako, Jisu Khrista n la siakeshü. Krus geinu, puo khatsikeshü sü. N puo, n bu kinu la vorlieketuo la, puo kitsatie kidepuorei chüshü shi. No sü rükra di, puo thezielie. Uko süsüla dodzülietuo we, Niepuu kerükra ca kecü nu lieketuo la dodzülietuo. Mu a kitiekinu bakecüko la, kecha thela hauha chüshü. Mu nie thuo nie kinunu, puotei huo se di, kepukeshü hauha, leshü, rükrashü, kecha chüsa nu liro, nie thuo silie vi, a kecha chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we no, hieko khrie ngumezhie di, hieko bu teiso kesa huo rei ngu lalie. N za kieliekevi, n rüsuoliekevi, puotei huo ngukelie la. Siro Niepuu no tsiedo hieko bu n kekhrie kidepuorei rükrü shi, n kekhrie kidepuorei sü shi, n kekhrie kidepuorei za shi. Niepuu hieko bu süko sürei le kesa lakelie la n pezie we. Hieko keka nu tuo, hieko kephouma nu tuo, hieko cha pejüwa di tuo, sisierei no n kekhrie süsü hieko la jüta mo. Süla n pezie we. Mu no hieko kephouma nu baluokecü nu, no n kekhrie süsü thapie hieko kieshü. Krus geinu hieko la, hieko kephouma la siakeshü süsü rükra di kethezie pie n tsü we. Süla tsiedo Niepuu Jihova no hieko bu n ki la vorlieketuo la no kideu chüshü shi, hieko süsü rükraya we. N chü kerünuokeshü, n thuo n pekakeshü, kijü u keleu nu mo derei no kediko mho kediu chü sishierei Niepuu, kijü keleu nu kedimia kiya shikecü kele sü nu motuo di, süsü ze ketho tsütuo kecü nunu no n thuo n khapie hieko tsü lakeshü süko sü rei rükraya we. N pezie we. Niepuu no hieko teshüpie n kitsa shüliecie. Hieko Niepuu Jihova, hie thuo hie nei hie nyü chü di nu cha pejüwaketa, katuoketa sikecü nu tuokecü mia lievi. Morei mha kevi pete chü di, Niepuu Jihova, puotou kecü pete chü di, hieko cha pejü tuoketa, hieko sikecü mia rei lievi. Niepuu Jihova, no tsiedo hieko teshü la pie, n kediu nu teshü la pie, hieko teshü la pie, n kikru nu shü lashücie. Mu, Niepuu n krus la, mu n zie pekrukeshü, n mhatho tsikeshü, chütsikeshü hauha la, n pezieya, hieko sü nunu Niepuu Jihova, n kinu la vorlie kevi zo we. Ja shücie. Jisu Khrista kelakelieu za nu chashü we. Amen. Uko kebako keze di.